Pasangan yang terkenal seperti Romeo and Juliet. Kemana-mana bareng udah kayak anak bebek. Kenapa Ayang kali ini nggak mau, Yang? Ayo naik ya, naik helikopter kita ini. Kita akan meluncur di udara. Kita akan buat semua keluarga bahagia di udara. Tuh. Tuh. Kenapa sih? Hah? Tuh lihat. Kelepasan, Bang. Kelepasan? Man. Lu kan udah tahu adek lu model begini. Ngapain juga lu ladenin? Lu juga lagi sama. Terus aja, Bang, nyalain Dian, Bang. Gue lagi ngomong sama lu. Dengerin kalau gue lagi ngomong. Jangan nyautin. Kepret makan asinan lu. Emang iya selalu salah. Mentang-mentang iya orang susah, pengangguran. Coba kalau Babe masih hidup, dia nggak akan disalahin kayak begini. Disalahin mulu. Nggak ada yang sayang sama Ian. Semua benci sama Ian. Kalau emang nggak ada yang ngebutuhin Ian di sini, nggak ada yang sayang sama Ian di sini, Ian akan pindah dari sini. Ayo nak, ayo lu mau kemana ya? Lu mau kemana ya? Mak, diamin aja, Mak. Mak, udah, ini kan rumah emak ya. Ini rumah emak ngapain lu minggat? Ya Allah, memang lagi lu sih ya. Gimana sih ceritanya? Lu kayak nggak tahu aja deh lu gitu. Heran kalau dia nanti kelakuannya balik kayak dulu gimana? Kan sekarang dia punya bini sama anak. Gimana kalau dia minggat lihat? Mak tenang dulu, Mak. Mak kan tahu Ian, Mak kan nggak kenal Ian. Ian emang ngomongnya doang, tapi nggak bakal kemana-mana, Mak. Di rumah aja kok. Nggak pernah-pernahnya tuh dia ngomong minggat dari rumah. Ini baru sekali nih, Mak jadi sedih kalau dia minggat gimana. Ini lagi ya, hari ini nih Mak tadi pagi ngeliat mantu-mantu pada ribut. Sekarang kenapa anak-anak Mak juga pada ribut? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Udah deh, Mak mau ngaji, mendingan kita semua ngaji. Biar adem, kagak ada yang berantem lagi pada akur. Tapi ini gimana ya kalau minggat gimana ceritanya dia nanti tidur di mana? Mak mau gimana lagi ya Allah, astagfirullahaladzim. Udah sekarang pada ngaji deh, biar adem semua kagak ada yang ribut. Udah, Bang. TPJ yang bawa Mak. Juga kan gara-gara Abang. Mah. Emang gara-gara lu nih, Man. Gara-gara lu, Man. Udah tahu adek lu modelnya begitu. Masih juga lu ladenin. Heran gua. Bang. Mun, lain kali lu nggak usah nyaut. Ini semua gara-gara lu. Kalau sampai si Ian beneran minggat. Hah. Ya. Jadi gara-gara aku sih, lawang aku ngebela anaknya kok. Semuanya nggak ada yang mau mengerti diriku. Aduh yang tuh yang sabar. Aku tak yakin itu lagi ada ujian buat keluarga kita. Lagian kamu tuh, aduh, masa kita mau pindah tuh yang ini kan jargon keluarga kita. Semangat. Itu, emang beneran kita mau pindah? Ayangku, my city, honey, kucu sotahe, gelis denok, gemoh. Emang aku ada kelihatan bercanda ya? Hah? Aku tuh serius ya. Di depan keluarga aku, di saat mereka merobek-robek harga diriku, aku bener-bener telah esmosi alias esmoni, temennya esdoger. Keluarga aku, kakak-kakakku tidak mengerti aku. Terhina aku yang, hatiku tuh hancur lebur, udah kayak bubur. Ngomong apaan sih ya? Hehehe, aku juga gak tahu ngomong apa. Mungkin aku kumur-kumur. Hehehe. Udah ya, sekarang kita beresin barang-barang. Buruan ya. Be, kemasin barang-barang. Emangnya kita pada mau kemana? Kita mau liburan ke pantai. Main papan seluncur di pantai. Asik! Memet ke pantai, main papan seluncur. Emang lo bisa? Paling juga lo timbul tenggelam dalam laut. Udah kayak pelampung, dicocol ikan. Babe, kalau ngomong suka nyelkit. Emang iya. Babe, kamu tuh lagi kesal. Ngajak kita pindah. Ah! Asik. Oh, Memet pindah. Semangat. Tuh, ya, lihat ya. Anak kita ya semangat, kita mau minggat di rumah ini. Tapi Be, emangnya kalau kita pindah dari sini, kita punya rumah? Kagak ada. Apa? Kita jadi gelandangan. Bukan gelandangan, Mem. Set, kita. Paham kan? Enggak. Kayak biasa, Met. Nih. Iya. Kayak biasa. Iya. Rencana. Siapa kita? Jamet. Jali. Memet. Kong, kita berdua gak diajak nih. Mau diajak? Iya dong. Jatuh dulu dua kali. Ayo dong. Ayo, let's go. Jatuh. Sakit. Jatuh dulu, kejar tersisa baru. Ayo, Kong. Nungguin! Juga. Ayo dong. Ayo, istriku sayang, anakku sayang, semangat! Semangat, kita pindah dari sini. Ya, kita pindah dari rumah ini. Kita mau ke Honolulu. Honolulu di mana, Be? Honolulu dekat Hono gua. Oh, Memet tahu. Pasti dekat Hono kamu ya, Be? Gak usah dipanjang-panjangin, bikin pusing aja, Met. Ayo dong, Memet. Senyum, Met. Senyum. Ayang Beb, Al-Fatih, senyum. Ya, ayo kita buktikan ke keluarga kalau kita ini semua semangat. Kita bisa sesuai dengan slogan keluarga kita. Semangat. Semangat. Mana Met semangatnya, Met? Sekali lagi ya. Semangat. Cakep. Semangat. Yang masuknya. Enggak mau ah. Yang, emang Ayang sama Al-Fatih udah nggak cinta lagi sama Babe? Hah? Be. Memet gak ditanya, Be. Lu gak usah tanyain, lu pasti mau. Yang, Al-Fatih, kok kamu gak mau masuk mobil? Hah? Yang, kita ini pasangan yang terkenal seperti Romeo and Juliet. Kemana-mana bareng udah kayak anak bebek. Kenapa Yang kali ini gak mau, Yang? Ayo naik, Yang. Naik helikopter kita ini. Kita akan meluncur di udara. Kita akan buat semua keluarga bahagia di udara. Tuh. Kenapa sih? Hah? Tuh lihat. Semangat! Kagak apa-apa, Yang. Walaupun satu ban hilang, masih ada 3 ban lagi. Yang penting kita semangat. Together my honey is love, is to you, is forever. Tapi kalau 2, Be? 2 apaan? Kita berempat, Met. Maksudnya tuh. Tuh. Semangat! Waduh, ini siapa yang garotin sih? Kagak ngapa-ngapa. Baru 2 ban hilang. Tidak mematahkan semangat kita. Sesuai dengan slogan keluarga kita. Semangat! Apa, Met? Semangat! Sebelah sono nyenggolnya. Oke, pokoknya Ayang, Memet, Al-Fatih, tenang aja. Baru 2 ban hilang, ya. Tapi Babe curiga. Jangan-jangan nih ban yang lain juga hilang. Bentar. Aduh, Babe belum mereka. Semangat. Babe. Digarotin siapa ini ban? Ya udah. Kalau gitu kita nggak usah bingat. Balik lagi. Nggak malu yang? Ya malu lah. Gimana sih? Semangat. Aduh, Babe. Jadi pindah kagak, Be? Buruan. Semangat. Harus sini, Met. Apaan nih? Ada apa lagi sih, iya? Lu ngapain buang koper di dalam? Kenapa? Kalau buang di luar tempat sampah. Lu mau minggat balik lagi pulang. Apaan tuh minggat? Minggat apaan? Oh iya, Bang. Emang Ian mau minggat. Tapi itu kenapa ban mobil pada hilang semua? Sekalian aja, Bang. Abang jual tuh mobil. Biar tambah semangat. Uangnya kasih Ian. Iya nggak ya? Emang mobil lu? Bukan. Kalau bukan, kenapa lu mau jual? Lagian juga, lu kan katanya mau minggat. Kalau minggat, bawa banda lu sendiri. Yang bukan banda lu, jangan dibawa. Kalau minggat, jalan kaki sono lu. Ogah, Ian nggak mau jalan kaki. Nanti kaki bisa pegel. Oh, Ian tahu. Ini pasti ulah abang kan? Semua ban mobil abang yang copotin kan? Abang biang keroknya kan? Lu jangan kurang ajar ya. Lu adek gue, inget. Gue ini abang lu. Lu adek gue. Lu jangan kurang ajar ngomong sama abang. Emang, abang saya. Kalau abang adek saya, udah saya usir. Kalau orang ngasih Dikasih tahu jangan disautin. Ngereket aja terus lo kayak pacar rencet lo. Lah abang nyerocos mulu.